إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li finn amenn boukou kreatir dan lexistans, li tousel kreater, leres tou kreatir. Dan so bann kreatir, ena ladan li'nn amene ki dan zot fason ki zot, zot fer tasbih Allah, nou pa arive konpran. Kouma limem li dir nou dan soura 17, soura Al-Isra, "وإن من شيء", pena enn kiksoz, "إلا يسبح", exsepte ki li fer tasbih, li fer eloz Allah, "ولكن لا تفقهون تسبيحهم", me selman zot pa pou konpran so fason fer tasbih. Pena enn kiksoz. Kan nou trouv dan langaz arab, enn fraz koumans par enn mo, sa ki nou apel shartiya, kondision. Answit, apre li, mo la vinn san alif lam, vedir li nakira, li indefini. An dot mo, li anglob letou. Li anglob letou. Vedir pena enn kiksoz lor later, exsepte li fer tasbih, li fer tasbih Allah. Pena enn kiksoz lor lesiel, exsepte li fer tasbih Allah. Ki ou le pran? Mikro, vantilater, miray, ki ou le pran, niaz, zot tou fer tasbih Allah. Me selman nou, nou pa konpran lafason ki zot, zot fer. Si nou get, kan ariv sa ki nou, nou dir move tan, e ofet, li kapav ki kalite gro lapli, enn krwayan pa dir move tan. Pa dir move tan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "يسب ابن آدم الدهر وأنا الدهر." Zanfan Adam maltret letan. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Be se mwa letan." Vedir se mwa ki kontrol letan. Vedir kan ou pe maltret letan, ou pe maltret kisannla la? Ou pe maltret Allah. Bann aksion, bann parol ki sinp pou nou sa. Get sa letan, enn kout dota. Me pa twa ki desid sa. E Allah subhanahu wa ta'ala inn fini averti nou kont sa bann kalite reaksion la. Ki to'nn prepare pandan komie tan, me sa pa pou atas la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أقلب الليل والنهار." Se mwa ki fer lanwit vini, fer lizour vini, se mwa ki kontrol letou. Donk, kan to pe maltret letan la, to pe maltret selwi ki pe kontrol li. Dan sa ki mwa, mo apel move tan, swadizan lapli move tan, ser frer, ser, ladan nou tann loraz. Ki fer nou tande? E parfwa vreman, nou insan, enn frayer trap nou leker, tann sink kout. Ou gagn enn frison. Sa ki apel loraz la, se sa mem ki nou fek tande dan namaz Fajr la, Souratul Ra'd. Soura Ra'd, ser frer, ser, 13em soura dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala apel enn soura konpletman par sa. Konpletman. E ena enn bout ladan, ena enn bout ladan ki pou dir nou. Imam finn pran li depi koumansman, soura la, me selman se ne ke apre, le koumansman mem, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "يسبح الرعد." Sa tapaz ki nou tande la, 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 ki pe fer nou per la, la, ser frer, ser, li pe fer tasbih Allah, ale la li. Ki li pe fer? Li pe fer eloz so Kreater sa ler la li. Vedir pou li, tank li fer li pli for, pli bon pou li. E nou, tank li fer li pli for, nou pli per. Vedir ena kreatir, zot fason ador Allah pa parey kouma pou nou. Ou get sa bann anz ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan soura 66, soura Tahrim, ayat 6, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." O bann ki ena iman, sov zotmem, sov zot fami kont dife lanfer. "Waquduhan nasu wal hijara." Sa ki pou anflam dife la, se bann ros ek bann dimoun. Answit, ki li dir? "Alayha malaika." Dan sa dife la, ena bann anz. Ghilaz. Bann anz bien for, solid. Answit, zot enn kalite ki sa dife lanfer la pa kapav fer zot nanye. Ki kalite for zot for zot? Sa bann anz la, depi lakreasion, Allah inn kre zot pou ki ete? Pou rant dan dife lanfer. Pa kom pinision, me pou get bann abitan lanfer. Pourtan, letan nou tann dir anz, nou kone inn kre li avek lalimier, nou dir anz, me li so fason ki li bizin ador Allah, se kwa? Se obeir Allah, dibout dan dife. Li fer li. So lobeisans la. Sa se kwa? Se so lobeisans. Donk la, de la nou pe trouv ki diferan kreatir, diferan fason ki zot ador Allah. Nou pran li, enn pork. Haram manze. Wi, haram manze. Me ser frer, se enn pork, se enn kreatir Allah, wi, non? Se enn kreatir Allah, sa. Eski li fer tasbih Allah? Be wi, li fer tasbih Allah. Enn lisien, konbien lalwa din atase avek lisien? Me selman, eski se enn kreatir Allah, wi, non? Si ena dimoun dan pe donn lisien bwar, Allah subhanahu wa ta'ala pe pardonn zot, pe met zot dan Jannah. Kifer? Parski to apel lisien, to apel pork. Anver bann ki ena iman, nou fer twa haram. Me li reste, se enn kreatir Allah. Allah pran li kont. Fason ki li pou ador so Rab li, sa enn lot kiksoz, e lalwa ki aplike lor li, sa se enn lot kiksoz. Donk, kan nou tann sa loraz la, ser frer, ser, se pa enn kiksoz efreyan, ni enn maler pou arive, non. Se lafason ki li pe fer tasbih so Rab. Lor sa ki nou finn tande dan namaz Fajr azordi, enn de bann pwin a fer resortir, se kan dan trwaziem aya, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Allahu alladhi rafa'a as-samawat." Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki elev sa bann lesiel la san okenn kolonn. Lev latet, get lesiel. Konbien tan li koumsa la? Depi ou pran nesans? Konbien tan ou panse li koumsa? Depi Moris inn gagn lindepandans? Konbien tan li koumsa? Depi lakreasion, lesiel, li koumsa, pena okenn kolonn ki tini li. Pena okenn kolonn. Me kouma li fer sa? Kouma li fer sa? Kan nou get dan soura Mulk, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, lev to regar, get ver lesiel. Rebes li, releve, regete. Eski to trouv ena kik fisir ladan? Sa lesiel la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou insan, konsernan lakreasion, "A antum ashaddu khalqan amis sama?" Insan, eski to pe krwar twa ki kreatir pli difisil pou fer, oubien sa lesiel la? Ser frer, ser, san konte ki ziska zordi, personn pa ankor kone ki distans ena ant later e lesiel. Pa kone sa. Me selman san konte lafason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li, san okenn kolonn. Pou dir nou koumsa, twa insan, avek tou sa kiksoz ki to pe fer la, to pe invante, to pe fer lateknolozi, to pe tou sa la, me lesiel pli difisil ki twa. An dot mo, tou sa ki insan inn invante la, lesiel so kreasion plis ki tou sa la, wi, non? Lesiel so kreasion plis ki tou sa la. Azordi, mo etone, mo ebloui, kan enn insan inn invant enn kiksoz. Lontan li kre enn portab koumadir enn bar savon. Li vinn koumadir enn savonet. Li vinn pli tipti. Aster la, letan pe get insan la ki pe fer travay tousala la. Dan li fini travay tousala, kone lesiel la pli terib ki li selman. Invante twa. Lesiel la pli terib ki li. Si nou get sa lesiel la zis kom enn de bann lexanp, ser frer, ser, eski nou kone lesiel ena laport? Nou kone, alhamdulillah. Me selman sa, nou gete, kot laport ladan la? Kot pase? Kot pase? Kone gete, lesiel ena laport. Vedir ena enn plas kan arive, laport la ouver, ou monte, ou ale. Epi kouma li fer sa? La koumsa Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou a reflesir lor so bann kreatir e parmi ladan lesiel. Kifer toultan nou tann dir samawat, samawat? Kifer Allah toultan rapel nou par sa lesiel la? Parski letan to resi konpran enn, al mazinn ena sis koumsa lao. Pou to konpran kwa? Pou to konpran twa insan, si enn lesiel la so kreasion plis ki twa, al konpran ankor sis. Be Allah ki kapav kre alor. Se pou sa ki li dir nou, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Allah subhanahu wa ta'ala, li kre kiksoz ki noumem nou pa kone. Li kre kiksoz ki noumem nou pa kone. E dernie parmi bann rapel ki nou tande, ser frer, dan namaz Fajr, dan mem soura, ayat 5, kan imam pe dir, eski to trouv li drol? Ajab. Ajib vedir kiksoz ki drol. Ajaba vedir enn kiksoz ki, on dirait, inn sok twa. Ki kiksoz ki inn sok zot ou krwar? A idha mitna wa kunna turaba. Eski kan nou mor, nou vinn lapousier, to krwar nou pou releve? Get sa. Get sa diferans fondamantal ki ena ant nou avek enn non-mizilman. Ser frer, ser, sa se nou krwayans sa. Samem ki nou apel nou akida, nou konsepsion. Mo ena krwayans, lakonviksion ladan, ki demin mo mor, mo ena pou releve. Pa enn plas zot dir sa. Mem dan soura 17, soura Al-Isra, kan zot pe dir, "A idha kunna turaban", mem kan nou vinn later, zot amenn li, eski nou pou vinn bann khalqan jadida, nou pou vinn bann nouvo kreasion, vedir pou kapav rekre nou? Allah subhanahu wa ta'ala dir zot, "Kunu hijaratan aw hadida." Gete, se pa to pou vinn ros, gete ki to pou vinn feray, gete ki to anvi vini kan to mor, me nou pou relev twa selman. Nou pou relev twa. Ziska ler ena pankor konpran, pankor, on dirait, aksepte par lasoumision ki dan ninport ki fason ki to mor, ofet se aster la ki to koumans viv, parski bizin fer twa releve. Bizin fer twa releve. Zis sa bout la, li sanz tou kiksoz dan persepsion enn dimoun. Pou nou deza dir li, ser frer, ser, vedir letan ou get sa non-mizilman, so konsepsion se dan lindouism, pou li, kan li mor, li pou reinkarne la, li pou revinn dan lavi la. Vedir, si enn bon dimoun, li pou revinn kom enn dimoun, oubien enn bon plant, oubien, li pou revini li. Aster si li mor, belfi al gagn zanfan laba, ala dadenn revini ankor. Vedir pou li, listwar pa fini li. Lakoz sa, ou pou trouv zot mem gagn 80 an, 85 an, 90 an. Li ankor pe al bir kas, wi, non? Ou dir, me ki li pou servi? Kouma li pou kapav servi? 90 an, konbien manze ou panse li pou kapav manze? Enn bwat Nestum? Ki ou krwar ki li pou kapav manze, ou dir ou fer enn bife ouver divan li? Li zis tir foto, li gete sa. 90 an, ki li pou kapav manze? Me selman kifer li pe kontign rod kas? Kouma li fini gagn, kan li pou pran sa pansion la, kan li fini, tou ramase, twa. Pe gagn lide, ou dire ki bann dimoun nou pe koze la. Zot si zot konpran ki bann dimoun nou pe koze la. Dir ou li ramase, mo dire par mwa li gagn 500, 600 000 li. Ki to fer sa kas la? Li pe prepar so lot laveni li. Kwa, twa? Kwa to lot laveni? Ou gagn lot konsepsion la, se ki, kan mo mor, mo pou releve. Mo pa dir ou non, mo pou releve. Me selman kouma mo releve la? Direk paradi sa. Kifer? Be Zezi fini al lor lakrwa pou mwa. Lefe ki Zezi fini al lor lakrwa pou mwa, rat diaga lor later. Get enn la kouma al dan enn extrem, get lot la kouma al dan lot extrem. Se pou sa ki ou trouv li lor later, li zis amize li, wi, non. Dimans li gagn lapey, lindi li dwa laboutik. Mama dir ou si ti kapav met sa lor kont. Be yer papa pa'nn gagn lapey, be yer toto linn fini. Matematik sinp sa. Be kouma to viv koumsa twa? Zezi finn al lor lakrwa pou mwa. Get krwayans enn dimoun kouma fer lefe lor so lavi toulezour. Me si sa dimoun la, li vinn dan le zis milie, وكذلك جعلناكم أمة وسطا. E koumsa mem nou'nn fer zot vinn sa oumma ki dan le zis milie. To finn vinn dan le zis milie, to trouv enn lazistis. Mo aksion, mo responsab. Mo ena pou mor, mo ena pou releve, mo ena pou al rann kont. Sa ki mo'nn fer pou, mo pou et rekonpanse, sa ki mo'nn fer kont, mo atann ki li pardonn mwa, oubien mo bizin asim so konsekans. Sa se enn dimoun ki finn vinn dan le zis milie. Sa se rapel ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande, ser frer, ser, se soura 13, soura Ra'd, ki vedir loraz, e kan vedir loraz, pa pe koz lot kiksoz apar sa loraz ki nou tande la. Donk, fer diferans touzour ant loraz ek zekler. Zekler, se enn lot kiksoz, ek loraz, se zis sa tapaz ki nou tande la, e se sa ki konsern sa soura la. Dua ki avek nou, kouma nou ti gete la dernie fwa, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي. Sa trwa la nou'nn gete. O Allah, amelior pou mwa mo din dan lakel ena proteksion tou mo kiksoz. Vedir enn dimoun, ser frer, ser, parfwa ou tande, enn dimoun kan pe fer namaz, nou dir li dan le de kote. Parfwa ena, li vini, on dire pou rod fer ou gagn per, me selman li invante. Kouma? Li dir ou, si to rat Fajar, nour pou sorti dan to figir. Si to rat Zohar, dan to kabar pou ena sipa tan serpan. Si to rat Asar, dir li, si li rat namaz, li kapav vinn sorti dan din la, fini. Pli sinp. Kifer? Parski ena hadith la. Me sa bann zafer ki to pe rakonte, li pou gagn serpan, li pou gagn sa, sa pena hadith la. Ou gagn pamfle dir ou koumsa, enn kikenn ki pa fer namaz, li ena 15 pinision. Trwa dan dunya, trwa dan kabar, sink dan kabar, sink. Non. Sitan li ena a gagne kan li rat namaz la. 15 la, sif la tro tigit. Ou dan lot kote, si enn dimoun dir ou koumsa, tou ou problem dan ou lavi retourn lor ou namaz, lor ou swalat. Tou, tou, tou. Tou ou difikilte ki ou pe fer fas azordi, tou retourn lor sa swalat la, lor sa sink namaz la. Lakoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, O Allah, amelior pou mwa mo din, الذي هو عصمة أمري. Sa mem proteksion tou mo kiksoz sa. Mo din, mo din avan tou. Parski si mo pa donn priorite mo din, tou mo kiksoz gate. Mo din, li koumans par ki ete? Li koumans par shahada. Enn fwa ki mo'nn rant dan din la, aster, li vinn mo sink namaz otomatik. Ok, kouma mo din vinn tou? Letan ou get mwa, mo pa dir mo pena kas. Mo ena kas. Si ou al get mo statement, ou get zero ki ena apre. Me selman, enn, mo travay samdi, dimans tou. Ah, be samdi, dimans mem ki travay la donn bal. Parey si profit kas la, la. Deziem, mo pena chain pou aste enn kiksoz pou profite, pena. Trwaziem, ou nek tann enn dimoun malad dan lakaz kot mwa, enn sel kout sink, sis zero ki ena apre la vinn de, vinn enn zero. Enn sel kout sa. Ou dir mo pa resi profite ek mo kas. Pourtan, mwa mem ki travay. Zame kot problem la vini. Sa ler mwa kikenn so leker lor mwa, kikenn inn travay mwa. Sa ki travay twa. Nou tou pe travay la, personn pa somer. Ofet, ki'nn ariv twa? Sa ki'nn ariv twa, poz twa lakestion. Komie fwa to pa fer salatul asr? Namaz asar, komie fwa to pa fer? Dir, namaz asar ki ena relasion ek mo kas enn fwa la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, selwi ki rat enn namaz asar, absoliman, kouma dir, li'nn perdi tou so kas ek tou so lafami. Kan li'nn perdi so kont, pa pou vinn zero enn sel kout laba li. Kan li'nn perdi, se kwa? Li pou ena kas la lor so kont. Me selman, li pou lour pou al tir kas la. Li prefer res san manze. Wi. Ena dimoun koumsa, so kart dan so pos, ATM devan li, ena so kas ladan. Ayo, pou al dibout dan lake, pou al tir sa kas la, la. Li gard kas la laba mem. Komie tan la? Pe al lor 10 an. So kas dan labank, li pa servi. Li pa servi. So kas, hein, halal sa. Me si li pa trouve, Allah pa pe les li servi li. To kas, bann la ki pe blok pou twa, bann la ki pe pli profite avek to kas. Parey koumsa mem, letan ou gete, mo kapav dir ou, ou kone mo fami kouma gran mwa, hein, wi, nek chek lor laliny telefonn, ou trouve komie chez nou ena kouma pou mwa. Ah, koumsa ki to get gran fami, twa. Ale, ok. Komie koz ar twa ladan? Wi, non, nou pa tro frekante. Me kifer to pa frekante? Pa to prop kouzin sa, pa tiatia so garson sa, pa to prop fami sa. Wi, me kifer to pa tro, to kone ti bizbiz dan tou fami ena sa. Ena dimoun ena sa persepsion. Vedir kan dan tou fami ena li, dan li osi ena li. Pa fer nanye. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. Si to swiv pli boukou dimoun, sa ki fer lor later, zot egar twa dan semin Allah. Si to viv avek sa persepsion la, be tou dimoun zot nika kase, tou dimoun separe, tou dimoun bizin, to viv avek sa persepsion la, kone to tom dan semin legarman. Komie dimoun koumsa? Enn ti bizbiz so tifi gagne la, li pa ale pou dres lakaz so tifi li. Non, non, si li kontigne, lakaz papa, laport pa ferme pou twa, hein? Pa premie menas pe kase la. Subhanallah. Tann sa rezonnman la? Papa tifi inn al pou fer konpran la. Ki inn al fer konpran? To kapav retourne mo tifi. So rezonnman ki ete, pa premie menas pe kase la. Ou trouv sa enn rezonnman zordi? Kifer li pe get pou zot tou? Be pou zot tou, kan to swiv, Allah subhanahu wa ta'ala dir, li pou amenn twa ver semin legarman. Donk, letan ou get sa dimoun la, li kapav ena boukou fami. Me selman komie pa koze ladan, ser frer, ser, reget so swalat. Reget so swalat, reget so namaz asar. Donk, letan ou asize, ou koumans get enn par enn lor so swalat. Dan nou lavi toulezour, tou nou problem retourn lor la. Ki li swa lor dres saf, ki li swa lor wazou, ki li swa lor fer swalat lamem, ki li swa lor bann sounna ki ou amene, ki li swa lor ponktialite. Si enn dimoun touletan ou trouv li 7h30, namaz Isha, li rat de rakat. Ou dir, ale rat, dizon, Kaling gagn tar, li ti so travay. Nou met namaz 8h mwin 15 akoz li. Li vinn 8h mwin 10. Ale, kapav li gagn tigit tar. Nou met namaz 8h, li vinn 8h05. Sa dimoun la fini konpran ki'nn ariv li, li. Ou pou met namaz 9h, li vinn 9h05. Li finn devlop sa dan li, wi, non. Dan namaz ou gagn tou. Donk, demin, kouma li dir ou dan 10 minit, mo pe vini. Azout ankor 30 par deryer. Dir li fran, mo pe azout 30 par deryer, hein, parski mo abitie trouv twa dan namaz touletan an retar. Pa koz koumsa, me kouma pou koze? Si avek Allah to vinn an retar, avek mwa ki to pou fer? Enn ti mama, kouma li dir ou, enn ti mama li vini la, kone enn gro mama sa. Li vinn deswit la li, parski li'nn fini devlop sa atraver so swalat. Donk, net get enn dimoun so swalat. Nou pa pe dir al veye, me selman get lor mo mem. Si mo swalat dan sa fason la, et sir samem pou reflekte mo lavi toulezour. De dernie ki avek nou, ser frer, ser, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, "واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر." واجعل, جعل يجعل, vedir fer li vini. Enn kiksoz kan li vini. Kan nou servi lemo جعل, li ena de signifikasion. Enn, fer li vini aster la. Ou deziem, kouma li ete aster la, fer li kontign dan sa fason la. De signifikasion. Enn, swa fer li vini, ou deziem, kouma li ete aster la, fer li kontign koumsa, koumsa mem. Donk, isi li pou amenn kouma li ete, fer li kontign koumsa mem. واجعل الحياة. الحياة, se lavi. Lavi pe refer a ki ete? Mo bann aksion, mo bann parol kontiniel. زيادة. Fer mo lavi, on dirait, ogmante. في كل خير. Dan zis sa ki ena dibien. Dan zis sa ki apel dibien. Me la nou aret la mem. Me comment se fait-il, si Allah subhanahu wa ta'ala inn deside pou mo viv 50 an, lor 49 an mo pe fer sa dua la sinserman, me kouma sa pou ogmante la? Kan nou al lakaz, nou reget sa soura ki nou tande dan namaz Fajar la, soura Ra'd. Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, li Allah subhanahu wa ta'ala, يمحو الله ما يشاء. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li efas saki li oule, wa yuthbit, e li gard saki li oule, wa indahu ummul kitab. E opre de li, li ena Ummul Kitab, Lawhil Mahfouz. Allah subhanahu wa ta'ala ki refase, li refas dan sa lanwit ki pou vini dan kelke zour la, dan Laylatul Qadr, inn ekrir, si a laz de 49 an to fer sa dua la sinserman, mo fer twa viv ziska 55 an. Me si a laz de 49 an to pa fer sa dua la, mo fer twa mor 50 an. Li'nn donn nou leswa, wi, non? Nou ena leswa. Aster si mwa mo fer dua, Allah subhanahu wa ta'ala dan Laylatul Qadr, li aksepte lakel? Si to'nn fer dua, mo fer twa viv 55, li efas lot la la. Si dimoun la pa fer dua la, li net aprouv lot la la, vedir to pa'nn fer dua, prepar twa lot lane pou to ale. Pa pou tande selman, prepar twa lot lane la. Vedir to'nn kone, lot lane to pe bizin ale twa, kifer? Parski to pa'nn fer sa. Leswa ankor avek nou, wi, non? Leswa ankor avek nou. Donk, kan nou pe dimann Allah subhanahu wa ta'ala, fer lavi vinn pli long pou mwa dan tou sa ki apel dibien, ser frer, ser, vedir nou pe demann Allah pou ed nou pou kontign res dan so lobeisans. Deziem, waj'alil mawta rahatan li min kulli shar. E fer lamor enn repo pou mwa kont tou lemal. Me la, le problem, se kwa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn interdi nou pou demann lamor. Pa gagn drwa sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa la tatamanna al-mawt." Pa swet lamor. Ninport ki difikilte ki lor twa. Li posib ki dan sa kelke zour ki to kontign reste la, si to ti enn bon dimoun, to ogmant to bann bonn aksion. E si to enn move dimoun, to kapav demann Allah, demann Allah pardon. Kone, ser frer, ser, parmi bann erer ki vini, se demin dan mo fami, mo mama, mo papa enn gran dimoun, kouma nou dir, ant parantez, dokter inn fini kondann li. Nou kone, si pa li'nn et touse par enn malad, ki Allah protez nou, sa inn fini fane dan so lekor. Dokter pa pou dir li, dokter dir ek so fami, aster nou, nou pran li, nou amenn lakaz, ki nou dir li? Inshallah, vedir kouma fini la, nou pou amenn twa Apollo, nou pou amenn twa avion, nou pou amenn twa tou, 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 ki al dan lespas pou amenn li la. On dire pou fer li, pa fer li gagn fos lespwar. Pa fer li gagn fos lespwar. Bazan lor ayat Koran ki trouv dan Soura Safat, kan Ibrahim alayhis salam pe dir avek so garson, "Mo'nn trouv mwa dan rev pe koup to likou. Fanzur maza tara." Gete ki to pou dir sa. Ki ti ena, li anbet so garson, li amenn li dan Mina, answit li koup so likou? Non, li dir li direk. Kan enn dimoun malad, ou kone dokter inn kondann li, dir li direk. Bon, pa dir li direk ki so leker aret divan ou aster. Prepar li pou ale, prepar li. Parski sa moman la, si li fer enn tawba sinser, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li tou so lepase. Ki pli bon ki sa? Ki ou donn li lespwar, li mor dan sa lespwar la mem. Prepar li. Tone, mem nou pou amenn twa kot ninport ki dokter, ki lopital, ki klinik, enn zour pou bizin ale selman. Enn zour pou bizin ale. E to kone kan ale la, se to pe retourn ver Allah sa. Kapav nou ena bann mankman, be profit sa bann zour la, demann Allah boukou. Kifer nou pa prepar li koumsa? Pa donn li lespwar, ser frer. Plito li fer enn tawba sinser, kan li kone ki pa res boukou la. Sa pardon ki kone Allah aksepte so tawba, ale la. Ki pli bon ki sa? Ki donn li lespwar, non, dokter pou vinn get twa, inn avoy fer, so pou gagn rapor, kan gagn rapor, nou fer twa kone. Mem kalite rapor ou pou gagne, li pou bizin ale, wi, non? Prepar li pou le depar e non pa prepar li pou le rezilta dunya. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam interdi nou pou rod lamor, me isi li dir nou, "Waj'alil mawta rahatan." Isi sa dimoun la, li pa pe rod lamor li. Me selman o detriman de pese, li prefer mor. O detriman de kwa? De pese. Ou kone, azordi, moun tro banaliz pese, mwa. Pou mwa, kan dir mwa koumsa, be sa enn pese la. Wi, de ta, inshallah, Allah Taala pardone, Allah fer maaf. To sir? To sir sa? Ser frer, ser, ou kone enn pese, enn pese. Ki lefe li kapav ena lor nou, ki lefe li kapav ena lor lasosiete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, e enn janaza kan pe ale, bann ros, bann pie, tou bann kreatir dir, "Ah, aster nou gagn trankilite." Ki trankilite ou krwar? Sa dimoun la, sitan ti pe fer pese, ros soufer so pese. Bann pie soufer avek so pese. Enn pese, get konbien kreasion li kapav fer soufer. Azordi, Souvan nou tande, souvan nou trouve, nou temwagne, fer boukou dua pou bann dan Lasiri, fer boukou dua pou bann dan Palestinn. Li vre, pena okenn dout. Me selman pou enn segonn, ou pa'nn asize, ou'nn reflesi, atansion mo pese ki pe fer zot gagn sitiasion difisil. Ou dir, non, Allah pa kapav, ou fer pese. Non, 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 non. Ou pese pe ogmant gravite dan sa oumma la. Parski kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e enn dimoun ki mal tir zakat, li priv lapli net dan sa basti la. Pourtan enn sel dimoun ki mal tir zakat la, lapli pa tom dan sa landrwa la. Donk, enn dimoun so pese, li fer lefe lor lezot, wi, non? Li fer lefe lor lezot. Aret banaliz pese. Se pou sa ki Youssouf alayhi salam, nou konn listwar, alhamdulillah, li al dan prizon. Ok, me selman get bien avan li al dan prizon. Letan sa madam la pe tant li, ki li dir, "Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayh." O Allah, mo prefer al dan prizon ki mo al fer sa ki li pe dir la la. Ibn Kathir rahimahullah dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn met li dan prizon parski li'nn demann prizon. Ariv sa moman la, li dir, "O Allah, be plito mo al dan prizon. To demann prizon, nou donn twa prizon. Me selman pou sov twa kont kwa? Pou sov twa kont pese. Pou sov twa kont pese." Sa ler la, li ti demann enn lot kiksoz, Allah ti pou donn li. Se pou sa ki Ibn Kathir rahimahullah, dan sa moman la, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala fer li al dan prizon parski li'nn demann. Me selman li'nn demann prizon pou ki ete? Pou li al fer enn sezour laba, li pe al gagn prizon sink etwal la, li kone ena de dimoun pe atann li ki lerwa apre pou tir li. Non, pa fer mwa fer pese la selman. Si sa ler la, li ti demann enn lot kiksoz, lakoz sa ki isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki pe ansegn nou, dir, "Waj'al al-mawta rahatan li min kulli shar." O Allah, si to kone enn pese pe vinn ver mwa, e mo pa pou kapav, mo pou al tom ladan, e sa pou ena enn long konsekans lor la, o Allah, plito fer mwa mor. Plito fer mwa mor. Sa dimoun la inn prefer retourn ver Allah ki dezobeir Allah. Get enn pese se kwa, ser frer? Vedir tou sa kiksoz ki mo ena lor dounia la, li pa ekivo rien konpare avek enn pese. Sa dimoun ki pe fer sa dua la, li kapav ena enn gran lakaz, li kapav ena konbien loto, li kapav ena biznes, me selman pou li pa tom dan pese, li prefer ki ete, li prefer kit tou sa la. Pou montre nou enn pese, tou sa dounia la, sa ki li kontenir, li pa vo rien sa, ser frer. Lekontrer, pou nou termine, enn bonn aksion osi parey. Enn bonn aksion, ou pa kone enn bonn aksion, ki kantite Allah inn satisfe avek li, ou'nn gagn plis ki sa, ki sa dounia la. Sa, sete lafin dua ki ti avek nou, ser frer, ser. Donk, parey kouma mo dir zot, zot pou gagn li apre. Me selman nou res aprann li, nou res dir li, mem si nou pankor konn li an arab, nou dir li an kreol, se kan nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, "Allahumma aslih li dini allati huwa ismati amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khayr, waj'al al-mawta rahatan li min kulli shar." E demin, inshallah, ser frer, ser, nou kontign avek bann lezot dua. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.